Serre chaude, ô serre au milieu des forêts, et vos portes à jamais closes, et tout ce qu'il y a sous votre coupole, et sous mon âme en vos analogies, et pensée d'une princesse qui a faim, l'ennui d'un matelot dans le désert, une musique de cuir aux fenêtres des incurables, allez aux angles les plus tièdes. On dirait une femme évanouie un jour de moisson. Il y a des postillons pleins dans le cours de l'hospice. Au loin passe un chasseur de lans, devenu fermier. Examinez au clair de lune, où rien n'y est à sa place. On dirait une folle devant les juges, un navire de guerre à pleine voile sur un canal, des oiseaux de nuit sur des lys, un glas vers midi, là-bas sous ses cloches, une étape de malade dans la prairie, une odeur d'éther un jour de soleil. Mon Dieu, quand aurons-nous la pluie, et la neige et le vent dans la serre? T'as raison. Ayez pitié de mon absence. Au seuil de mes intentions, mon âme est pâle d'impuissance et de blanches inactions. Mon âme aux œuvres délaissées, mon âme est pâle de sanglots, regarde en vain ses mains lassées, trembler à fleurs de lien éclat. Et tandis que mon cœur expire, les bulles des songes lilas, mon âme, aux frêles mains de cire, arrose un clair de lune lasse. Un clair de lune où transparaissent les jaunis des lendemains. Un clair de lune où seules naissent les ombres tristes de ses mains. Serre d'ennui. Oh, cet ennui bleu dans le cœur, avec la vision meilleure, dans l'éclair de lune qui pleure, de mes rêves bleus de langueur. Cet ennui bleu comme la serre, où l'on voit close à travers les vitrages profonds et verts, couvertes de lune et de verre. Les grandes végétations dont l'oubli nocturne s'allonge, immobilement comme un songe, sur les roses des passions, où de l'eau très lente s'élève, en mêlant la lune et le ciel, en un sanglot glauque éternel, monotonement comme un rêve. Tentation. Oh, les glauques tentations, au milieu des ombres mentales, avec leurs flammes végétales et leurs éjaculations. Obscures de tiges obscures, dans l'éclair de lune du mal, et ployant l'ombrage automnal de leurs luxurieux augures. Elles ont tristement couvert, sous leur muqueuse enlacée, leur fièvre a réalisé la lune de leur givre vert. Et leur croissance et sacrilège, entrouvrant ses désirs secrets, et morne comme les regrets,
des malades sur de la neige. Sous les ténèbres de leur deuil, je vois s'en mêler les blessures des glaives bleus de mes luxures dans les chairs rouges de l'orgueil. Seigneur, les rêves de la terre mourront-ils enfin dans mon cœur? Laissez votre gloire, Seigneur, éclairer la mauvaise serre, et l'oubli vainement chercher les feuilles mortes de leur fièvre, les étoiles entre leurs lèvres, et les entrailles du péché. Cloche de verre, ô cloche de verre, étrange plante à jamais à l'abri, tandis que le vent agite mes sens au dehors, toute une vallée de l'âme à jamais immobile, et la tiédeur enclose vers midi, et les images entrevues à fleur du verre, n'en soulevez jamais aucune. On en a mis plusieurs sur d'anciens clairs de lune, examinés à travers leur feuillage. Il y a peut-être un vagabond sur le trône. On a l'idée que des corsaires attendent sur l'étang, que des êtres hantés diluviens vont envahir les villes. On en a placé sur d'anciennes neiges. On en a placé sur de vieilles pluies. Ayez pitié de l'atmosphère enclose. J'entends célébrer une fête un dimanche de famine. Il y a une ambulance au milieu de la moisson, et toutes les filles du roi errent, un jour de diète, à travers les prairies. Examinez surtout celle de l'horizon. Elle couvre avec soin de très anciens orages. Ah, il doit y avoir quelque part une énorme flotte sur un marais. Et je crois que les cygnes ont couvé des corbeaux. On entrevoit à peine à travers les moiteurs. Une vierge arrose d'eau chaude les fougères. Une troupe de petites filles observe l'ermite en sa cellule. Mes sœurs sont endormies au fond d'une grotte vénéneuse. Attendez la lune et l'hiver, sur ces cloches éparses, enfin, sur la glace. Offrande obscure, j'apporte mon mauvais ouvrage, analogue au songe des morts, et la lune éclaire l'orage sur la fonte de mes remords. Les serpents violets des rêves qui s'enlacent dans mon sommeil, mes désirs couronnés de glaives, des lions noyés au soleil, des lys au fond des eaux lointaines, et des mains closes sans retour, et les tiges rouges des haines entre les deuils verts de l'amour. Seigneur, ayez pitié du Verbe, laissez mes mornes oraisons, et la lune éparse dans l'herbe, faucher la nuit aux horizons. Feuillage du cœur, sous la cloche des cristals bleus de mes lasses mélancolies,
mes vagues douleurs abolies s'immobilisent peu à peu. Végétation de symboles, nénuphars mornes des plaisirs, palme lente de mes désirs, mousse froide, liane molle. Seul, un lit s'érige d'entre eux, pâle et rigidement débile, son ascension immobile sur les feuillages douloureux. Et dans les lueurs qui l'épanchent, comme une lune, peu à peu, élève vers le cristal bleu sa mystique prière blanche. Âme chaude, oh mes yeux que l'ombre élucide à travers mes désirs divers, et mon cœur aux rêves ouverts, et mes nuits dans mon âme humide. J'ai trempé dans mon esprit bleu les roses des attentes mortes, et mes cils ont fermé les portes sur des vœux qui n'auront plus lieu. Mes doigts aux pas indolence élèvent en vain chaque soir les cloches vertes de l'espoir sur l'herbe mauve des absences. Et mon âme est puissante à peur, les songes aigus de ma bouche, au milieu des lys que j'attouche, éclipse au moire de mon cœur. Âme, mon âme, mon âme vraiment trop à l'abri, et ces troupeaux de mes désirs dans une serre, attendant une tempête sur les prairies. Allons vers les plus malades, ils ont d'étranges exhalaisons. Au milieu d'eux, je traverse un champ de bataille avec ma mère. On enterre un frère d'armes à midi, tandis que les sentinelles prennent leur repas. Allons aussi vers les plus faibles. Ils ont d'étranges sueurs. Voici une fiancée malade, une trahison le dimanche, et des petits enfants en prison. Plus loin, à travers la vapeur, est-ce une mourante à la porte d'une cuisine, ou une sœur épluchant des légumes au pied du lit d'un incurable? Allons enfin vers le plus triste, en dernier lieu, car ils ont des poisons. Ah, mes lèvres acceptent les baisers d'un blessé. Toutes les châtelaines sont mortes de faim cet été dans les tours de mon âme. Voici le petit jour qui entre dans la fête. J'entrevois des brebis le long des quais, et il y a une voile aux fenêtres de l'hôpital. Il y a un long chemin de mon cœur à mon âme, et toutes les sentinelles sont mortes à leur poste. Il eut un jour une pauvre petite fête dans les faubourgs de mon âme. On y fauchait les ciguës un dimanche matin, et toutes les vierges du couvent regardaient passer les vaisseaux sur le canal, un jour de jeûne et de soleil, tandis que les cygnes souffraient sous un pont vénéneux. On émondait les arbres autour de la prison. On apportait des remèdes une après-midi de juin, et des repas de malades s'étendaient à tous les horizons. Mon âme, et la tristesse de tout cela, mon âme, et la tristesse de tout cela.
lassitude. Ils ne savent plus où se poser ses baisers, ses lèvres sur des yeux aveugles et glacés. Désormais endormis en leurs songes superbes, ils regardent rêveurs comme des chiens dans l'herbe, la foule des brebis grises à l'horizon, brouter l'éclair de lune épars sur le gazon. Aux caresses du ciel, vagues comme leur vie, indifférents et sans une flamme d'envie, pour ces roses et des joies écloses sous leurs pas, et ce long calme vert qu'ils ne comprennent pas. Chasse, las. Mon âme est malade aujourd'hui. Mon âme est malade d'absence. Mon âme a le mal des silences et mes yeux l'éclair d'ennui. J'entrevois d'immobiles chasses sous les foies bleus des souvenirs et les chiens secrets des désirs passent le long des pistes lasses. À travers de tièdes forêts, je vois les meutes de mes songes, et vers le cerf blanc des mensonges, les jaunes flèches des regrets. Mon Dieu, mes désirs hors d'haleine, les tièdes désirs de mes yeux, envolés de souffle troubleux, la lune dans mon âme est pleine. Fauve, las. Oh, les passions en allée, et les rires et les sanglots, malades les yeux mi-clos, parmi les feuilles effeuillées. Les chiens jaunes de mes péchés, les hyènes louches de mes haines, et sur l'ennui pâle des plaines, les lions de l'amour couchés. En l'impuissance de leurs rêves, ils languident sous la longueur de leur ciel morne et sans couleur, elles regarderont sans trêve. Les brebis des tentations s'éloignaient lentes, une à une, en l'immobile clair de lune, mais immobile passion. A raison. Mon âme a peur comme une femme. Voyez ce que j'ai fait, Seigneur. De mes mains, les lys de mon âme, de mes yeux, les cieux de mon cœur. Ayez pitié de mes misères, j'ai perdu la palme et l'anneau. Ayez pitié de mes prières, faible fleur dans un verre d'eau. Ayez pitié du mal des lèvres, ayez pitié de mes regrets. Semez des lys le long des fièvres et des roses sur les marais. Mon Dieu, ancien vol de colombes, jaunissent le ciel de mes yeux. Ayez pitié du lin des lombes qui m'entoure de gestes bleus. Heure terne,
Voici d'anciens désirs qui passent, encore des songes de lassés, encore des rêves qui se lassent. Voilà les jours d'espoir passés. En qui faut-il fuir aujourd'hui? Il n'y a plus d'étoiles aucune, mais de la glace sur l'ennui et des linges bleus sous la lune. Encore des sanglots pris au piège. Voyez les malades sans feu, les agneaux brouter la neige. Aie pitié de tout, mon Dieu. Moi, j'attends un peu de réveil. Moi, j'attends que le sommeil passe. Moi, j'attends un peu de soleil. Sur mes mains que la lune glace. Ennui. Les pans nonchalants, les pans blancs fuient. Les pans blancs fuient l'ennui du réveil. Je vois les pans blancs, les pans d'aujourd'hui, les pans en allée pendant mon sommeil. Les pans nonchalants, les pans d'aujourd'hui. Atteindre indolent les temps sans soleil. J'entends les pans blancs, les pans de l'ennui. Attendre indolent les temps sans soleil. Hôpital, hôpital, hôpital au bord du canal, hôpital au mois de juillet. On y fait du feu dans la salle, tandis que les transatlantiques sifflent sur le canal. Ah, n'approchez pas des fenêtres. Les immigrants traversent un palais. Je vois un yacht sous la tempête. Je vois des troupeaux sur tous les navires. Il vaut mieux que les fenêtres restent closes. On est presque à l'abri du dehors. On a l'idée d'une serre sur la neige. On croit célébrer des relevailles un jour d'orage. On entrevoit des plantes éparses sur une couverture de laine. Il y a un incendie un jour de soleil. Je traverse une forêt pleine de blessés. Ah, voici enfin le clair de lune. Un jet d'eau s'élève au milieu de la salle. Une troupe de petites filles entr'ouvre la porte. J'entrevois des agneaux dans une île de prairie, et de belles plantes sur un glacier, et des lys dans un vestibule de marbre. Il y a un festin dans une forêt vierge, et une végétation orientale dans une grotte de glace. Écoutez, on ouvre les écluses, et les transatlantiques agitent l'eau du canal. Ah, mais la sœur de charité attisant le feu. Tous les beaux roseaux verts des berges sont en flammes. Un bateau de blessés ballotte au clair de lune. Toutes les filles du roi sont dans une barque sous l'orage. Les princesses vont mourir en un champ de ciguë. Oh, on ne trouverait pas les fenêtres. Écoutez, les transatlantiques sifflent encore à l'horizon. On empoisonne quelqu'un dans un jardin. Il célèbre une grande fête chez les ennemis. Il y a des sœurs dans une ville assiégée et une ménagerie au milieu des lys. Il y a une végétation tropicale au fond d'une houillère. Un troupeau de brebis traverse un pont de fer. Les agneaux de la prairie entrent tristement dans la salle.
Maintenant, la sœur de charité allume les lampes. Elle apporte le repas des malades. Elle éclôt les fenêtres sur le canal et toutes les portes au clair de lune. Oraison nocturne. En mes oraisons endormies, sous de languides visions, j'entends jaillir les passions et les luxures ennemies. Je vois un clair de lune amère, sous l'ennui nocturne des rêves, et sur de vénéneuses grèves, la joie errante de la chair. J'entends s'élever dans mes moelles des désirs aux horizons verts, et sous des cieux toujours couverts, je souffre une soif sans étoiles. J'entends jaillir dans ma raison les mauvaises tendresses noires. Je vois des marais illusoires sous une éclipse à l'horizon. Et je meurs sous votre rancune. Seigneur, ayez pitié, Seigneur. Ouvrez aux malades en sueur l'herbe entrevue au clair de lune. Il est temps, Seigneur, il est temps de faucher le ciguë inculte. À travers mon espoir occulte, sa lune est verte de serpent. Et le mal des songes flue avec ses péchés à mes yeux. Et j'écoute les jets d'eau bleue jaillir vers la lune absolue. Désir d'hiver. Je pleure les lèvres fanées, où les baisers ne sont pas nés, et les désirs abandonnés, sur les tristesses moissonnées. Toujours la pluie à l'horizon, toujours la neige sur les grèves, tandis qu'au seuil clos de mes rêves, des loups couchés sur le gazon, observant mon âme lasse, les yeux ternis dans le passé, tout le sang autrefois versé, des agneaux mourants sur la glace. Seule la lune éclaire enfin sa tristesse monotone, où gèle l'herbe de l'automne, mes désirs malades de faim. Ronde d'ennui, je chante les pâles ballades, baisers perdus sans retour. Sur l'herbe épaisse de l'amour, je vois des noces de malades. J'entends des voix dans mon sommeil, si nonchalamment apparues, et des lys s'ouvrant des rues, sans étoiles et sans soleil. Et ces élans si lents encore, et ces désirs que je voulais, sont des pauvres dans un palais, et des cierges lasses dans l'aurore. J'attends la lune dans mes yeux, ouverts au seuil des nuits sans trêve, afin qu'elle étanche mes rêves, avec ses linges lents et bleus.
Amen. Il est l'heure enfin de bénir le sommeil éteint des esclaves, et j'attends ses mains venir en rose blanche dans les caves. J'attends enfin son souffle frais sur mon cœur enfin clos aux fraudes, agneau pascal dans les marais et blessure au fond des eaux chaudes. J'attends des nuits sans lendemain, des faiblesses sans remède. J'attends son ombre sur mes mains et son image dans l'eau tiède. J'attends vos nuits afin de voir mes désirs se laver la face et mes songes au bain du soir mourir en un palais de glace. Cloche à plongeur. Ô plongeur à jamais sous sa cloche, toute une mer de verre éternellement chaude, toute une vie immobile au long pendule vert, et tant d'êtres étranges à travers les parois, et tout attouchement jamais interdit, lorsqu'il y a tant de vie en l'eau claire au dehors. Attention! L'ombre des grands voiliers passe sur les dahlias des forêts sous-marines. Et je suis un moment à l'ombre des baleines qui s'en vont vers le pôle. En ce moment, les autres déchargent, sans doute, des vaisseaux pleins de neige dans le port. Il y avait encore un glacier au milieu des prairies de juillet. Il nage à reculons l'eau verte de l'anse. Il entre midi dans des grottes obscures. Et les brises du large éventent les terrasses. Attention, voici les langues en flammes du Gulf Stream, écarter leurs baisers des parois de l'ennui. On a pluie de neige sur le front des fiévreux. Les malades ont allumé un feu de joie et jettent à pleine main les lys verts dans les flammes. Appuyez votre front aux parois les moins chaudes, en attendant la lune au sommet de la cloche. Et fermiez bien vos yeux aux forêts de pendules bleues et d'albumines violettes, en restant sourds aux suggestions de l'eau tiède. Essuyez vos désirs affaiblis de sueur. Allez d'abord à ceux qui vont s'évanouir. Ils ont l'air de célébrer une fête nuptiale dans une cave. Ils ont l'air d'entrer à midi dans une avenue éclairée de lampes au fond d'un souterrain. Ils traversent, en cortège de fête, un paysage semblable à une enfance d'orphelin. Allez ensuite à ceux qui vont mourir. Ils arrivent comme des vierges qui ont fait une longue promenade au soleil, un jour de jeûne. Ils sont pâles comme des malades qui écoutent pleuvoir placidement sur les jardins de l'hôpital. Ils ont l'aspect de survivants qui déjeunent sur le champ de bataille. Ils sont pareils à des prisonniers qui n'ignorent pas que tous les geôliers se baignent dans le fleuve, qui entendent faucher l'herbe dans leur jardin de la prison. Aquarium. Hélas, mes vœux n'amènent plus mon âme au riz des paupières. Elle est descendue au reflux de ses prières. Elle est au fond de mes yeux clos, et seule son haleine lasse élève encore à fleur des eaux ses lys de glace. Ses lèvres au fond des douleurs semblent closes à mille lieues, et je les vois chanter des fleurs à tige bleue. Ses doigts blanchissent mes regards,
en suivant la trace incolore de ses lys à jamais épars, est mort d'éclat. Et je sais qu'elle doit mourir, en joignant ses mains impuissantes, hélas enfin de cueillir ses fleurs absentes. Vert ardent. Je regarde d'anciennes heures sous le verre ardent des regrets et du fond bleu de leurs secrets émergent des fleurs meilleures. Oh, ce verre sur mes désirs à travers mon âme, et l'herbe morte qu'elle enflamme en approchant des souvenirs. Je l'élève sur mes pensées et je vois éclore au milieu de l'effete du cristal bleu les feuilles des douleurs passées, jusqu'à l'éloignement des soirs, morts si longtemps ma mémoire, qu'ils troublent de leur lente moire l'âme verte d'autres espoirs. Reflet, sous l'eau du songe qui s'élève, mon âme a peur, et la lune luit dans mon cœur, plongé dans les sources du rêve. Sous l'ennui morne des roseaux, seuls les reflets profonds des choses, des lys, des palmes et des roses, pleurent encore au fond des eaux. Les fleurs s'effeuillent une à une, sur le reflet du firmament, pour descendre éternellement dans l'eau du songe et dans la lune. Vision. Je vois passer tous mes baisers, toutes mes larmes dépensées. Je vois passer dans mes pensées tous mes baisers désabusés. C'est des fleurs sans couleur aucune, des jets d'eau bleue à l'horizon, de la lune sur le gazon et des lys fanés dans la lune. Lasse et lourde de sommeil, je vois sous mes paupières closes les corbeaux au milieu des roses et les malades au soleil. Et lent sur mon âme indolente, l'ennui de ces vagues amours, luire immobile et pour toujours, comme une lune pâle et lente. A raison. Vous savez, Seigneur, ma misère. Voyez ce que je vous apporte. Des fleurs mauvaises de la terre et du soleil sur une morte. Voyez aussi ma lassitude, la lune éteinte et l'aube noire, et fécondez ma solitude en l'arrosant de votre gloire. Ouvrez-moi, Seigneur, votre voix, éclairez-y mon âme lasse, car la tristesse de ma joie
semble de l'herbe sous la glace. Regards, oh ces regards pauvres hélas, et les vôtres et les miens, et ceux qui ne sont plus ceux qui vont venir, et ceux qui n'arriveront jamais et qui existent cependant. Il y en a qui semblent visiter des pauvres un dimanche, il y en a comme des malades sans maison, il y en a comme des agneaux dans une prairie couverte de linge, et ces regards insolites, il y en a sous la voûte desquels on assiste à l'exécution d'une vierge dans une salle close, et ceux qui font songer à des tristesses ignorées, à des paysans aux fenêtres de l'usine, à un jardinier devenu tisserand, à une après-midi d'été dans un musée de cire, aux idées d'une reine qui regarde un malade dans le jardin, à une odeur de camphre dans la forêt, à enfermer une princesse dans une tour, un jour de fête, à naviguer toute une semaine sur un canal tiède. Ayez pitié de ceux qui sortent à petits pas comme des convalescents dans la moisson. Ayez pitié de ceux qui ont l'air d'enfants égarés à l'heure du repas. Ayez pitié des regards du blessé vers le chirurgien, pareil à des tantes sous la rage. Ayez pitié des regards de la Vierge tentée. Les fleuves de lait vont fuir dans les ténèbres, et les cygnes sont morts au milieu des serpents, et de ceux de la Vierge qui succombe, princesse abandonnée en des marécages sans issue. Ses yeux s'éloignent à pleine voile des navires illuminés dans la tempête, et le pitoyable de tous ces regards qui souffrent de n'être pas ailleurs, et tant de souffrances presque indistinctes et diverses cependant, et ceux que nul ne comprendra jamais, et ces pauvres regards presque muets, et ces pauvres regards qui chuchotent, et ces pauvres regards étouffés. Au milieu des uns, on croit être dans un château qui sert d'hôpital, et tant d'autres ont l'air de tente, lisent des guerres sur la petite pelouse du couvent, et tant d'autres ont l'air de blessés soignés dans une serre chaude, et tant d'autres ont l'air de sœurs de charité sur une Atlantique sans malade. Oh, avoir vu tous ces regards, avoir admis tous ces regards, et avoir épuisé les miens à leur rencontre, et désormais ne pouvoir plus fermer les yeux. Attente. Mon âme a joint ses mains étranges à l'horizon de mes regards, exaucé mes rêves épars entre les lèvres de vos anges. En attendant, sous mes yeux lasses, et sa bouche ouverte aux prières, éteinte entre mes paupières, et dont les lys n'éclosent pas. Elle apaise au fond de mes songes, ses seins effeuillés sous mes cils, ses yeux clignent au péril, éveillés au fil des mensonges. Après-midi, mes yeux ont pris mon âme au piège. Mon Dieu,
Laissez tomber, mon Dieu. Un peu de feuilles sur la neige, un peu de neige sur le feu, et du soleil sur l'oreiller. Toujours les mêmes heures sonnent, et mes regards vont s'effeuiller sur des mourantes qui moissonnent. Mes mains cueillent de l'herbe sèche, et mes yeux ternis de sommeil sont des malades sans eau fraîche et des fleurs de cave au soleil. J'attends de l'eau sur le gazon et sur mes songes immobiles et mes regards à l'horizon suivent des agneaux dans les villes. Âme de cerf, je vois des songes dans mes yeux, et mon âme enclose sous verre, éclairant sa mobile serre, affleure les vitrages bleus. Oh, les serres de l'âme tiède, les lys contre les vers clos, les roseaux éclos sous leurs os, et tous mes désirs sans remède. Je voudrais atteindre, à travers l'oubli de mes pupilles closes, les ombelles autrefois roses, de tous mes songes entr'ouverts. J'attends pour voir leurs feuilles mortes reverdir un peu dans mes yeux. J'attends que la lune aux doigts bleus entr'ouvre en silence les portes. Intention. Ayez pitié des yeux moroses, où l'âme en trouve ses espoirs. Ayez pitié des inécloses, et de l'attente au bord des soirs. Et moi des eaux spirituelles, et lys mobiles sous leurs flots, au fil de moires éternelles, et ces vertus sous mes yeux clos. Mon Dieu, mes fleurs étranges montent au col des nénuphars, et les vagues mains de vos anges agitent l'eau de mes regards, et leurs fleurs s'éveillent au cygne, et part au milieu des flots bleus, et mon âme ouvre au vol des cygnes les blanches ailes de mes yeux. Un touchement. L'obscurité s'étend entre vos doigts. Musique de cuivre sous l'orage. Musique d'orgue au soleil. Tous les troupeaux de l'âme au fond d'une nuit d'éclipse. Tout le sel de la mer en herbe des prairies. Et ses bolets de bleu à tous les horizons. Ayez pitié de ce pouvoir de l'homme. Mais ces attouchements plus mornes et plus lasses. Oh, ces attouchements de vos pauvres mains moites. J'écoute vos doigts purs passer entre mes doigts, et des troupeaux d'agneaux s'éloignent au clair de lune le long d'un fleuve tiède. Je me souviens de toutes les mains qui ont touché mes mains, et je revois ce qu'il y avait à l'abri de ces mains. Et je vois aujourd'hui ce que j'étais à l'abri de ces mains tièdes. Je devenais souvent le pauvre qui mange du pain au pied du trône. J'étais parfois le plongeur qui ne peut plus s'évader de l'eau chaude. J'étais parfois tout un peuple qui ne pouvait plus sortir des faubourgs. Et ses mains semblables à un couvent sans jardin. Et celles qui m'enfermaient comme une troupe de malades dans une serre un jour de pluie. Jusqu'à ce que d'autres plus fraîches vinssent entr'ouvrir les portes et répandre un peu d'eau sur le seuil. Ah, j'ai connu d'étranges attouchements, et voici qu'ils m'entourent à jamais. On y faisait l'aumône un jour de soleil,
On faisait la moisson au fond d'un souterrain. Il y avait une musique de saltimbanque autour de la prison. Il y avait des figures de cire dans une forêt d'été. Ailleurs, la lune avait fauché toute l'oasis. Et parfois, je trouvais une vierge en sueur au front d'une grotte de glace. Ayez pitié des mains étranges. Ces mains contiennent les secrets de tous les rois. Ayez pitié des mains trop pâles. Elles semblent sortir des caves de la lune. Elles se sont usées à filer le fuseau des jets d'eau. Ayez pitié des mains trop blanches et trop moites. Il me semble que les princesses sont allées se coucher vers midi tout l'été. Éloignez-vous des mains trop dures. Elles semblent sortir des rochers. Mais ayez pitié des mains froides. Je vois un cœur saigner sous des côtes de glace. Ayez pitié des mains mauvaises. Elles ont empoisonné les fontaines. Elles ont mis les jeunes cygnes dans un nid de ciguës. J'ai vu les mauvais anges ouvrir les portes à midi. Il n'y a que des fous sur un fleuve vénéneux. Il n'y a plus que des brebis noires en des pâturages sans étoiles. Et les agneaux s'en vont brouter l'obscurité. Mais ces mains fraîches et loyales, elles viennent offrir des fruits mûrs aux mourants. Elles apportent de l'eau claire et froide dans leurs paumes. Elles arrosent de l'air les champs de bataille. Elles semblent sortir d'admirables forêts éternellement vierges. Âme de nuit, mon âme en est triste à la fin. Elle est triste enfin d'être lasse. Elle est lasse enfin d'être en vain. Elle est triste et lasse à la fin. Et j'attends vos mains sur ma face. J'attends vos doigts purs sur ma face, pareils à des anges de glace. J'attends qu'ils m'apportent l'anneau. J'attends leur fraîcheur sur ma face, comme un trésor au fond de l'eau. Et j'attends enfin leur remède, pour ne pas mourir au soleil, mourir sans espoir au soleil. J'attends qu'ils lavent mes yeux tièdes, autant de pauvres en sommeil, autant de cygnes sur la mer, des cygnes errants sur la mer, tendant vers leur col morose. Le long des jardins d'hiver, des malades cueillent des roses. J'attends vos doigts purs sur ma face, pareils à des anges de glace. J'attends qu'ils mouillent mes regards, l'herbe morte de mes regards. Autant d'agneaux lasses sont épars.